Эжиген Эбенки национальный района жыл бөкемигер үгес курдук саңа жылы көрсер бакалдын бұрағанегін тәрьер. Бұйылғы бакалдын бақынайын нехелегер жоны сергені түмтті үйіріліқтірәңе бігі корреспондент Мария Кириллова ұлжыттаты. Баханай нехелегер сайыны уруйдур бакалдын барахыннегар олохтоохтор ырахтан жугастан келбит ылжыттар кыттыыны ыллылар. Тәрәхинге мустубуджон чечепкан аннынан ахан ырастаны серин томын бардылар. Олохтоох кыржагас ал отуноттон арыла қалажынан күндүлән алгыс тылын әттем. Өрүләг быгыгамайгыга нехелек талаанна гытчата жона сергете эбенкили тыыннах ыгарда концерттерин беле хундулар. Бу бакалдын барахыннега биге төрүт традиция бутын, обычайлар бутын, культура бутын саргытарга, сөргүтәргә улахан төгү болар. Бу барахыннектан биге элбәге улак бутын сеп, айылганы кытта алтыхан, жандар бутын кытта көрсүһән, эбенкели саганы хөргүтән, онда туран таңас бутын, эбенкели таңас бутын кәтән мустаммыт барахыннегалабыт бу сайын көрсүтә. Тәрәһен сүрүн чаһынан эбенки ылын ологун жаһагын көрдөрөр дюмия күрага боллам. Манна 4 көлөнәм 4 донус 5 онус 6 онус 7 онус 9 онус 9 онус сыллар гараксан күрәк бары төһмәктәргә көн көрүстүләр. Көлөнәне билһиннәри эбенкели билүдәм чуум күрәгәм төрүт жарыгы үгәһе сөргүтү курдук кеңис коханнак төһмәктәргә киристиләр. Би улун классту тачам Aran arakan asalisa ayal nan lasilya bakar hagakari himakar. Bi bu bisitka bitigar yofariye horobotunan bilinler dibit sunni naldemi nadan jar jalan jetbilteten праздникит бакалдын агардалады. Сүрүн тәрәһин таһанан бакалдыыңа мустубуджанган Аллах өбүгө оңюлара ытылыннылар. Олохтоохтор омук быһыдынан уратыларын өйдөн, өбүгөлөрүн үгестерин сөргүтен, кеңеге гатаһараллара хайгабыллаах суол. Мария Кириллова, Анна Петрова, Саха телевидениете, Эжиген.